hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem Taiv deic, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Janx-Laauv Deic-Bung caux Maiv Guoqv mienh muoz orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yie Jiem En orqc, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng Ging-Sou nyei waac orqc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih ndo wuov 66 buonv bun nqoi benx loz-ngaengc waac, 39 buonv caux siang-ngaengc waac se 27 buonv. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc nyei da'yietv Ko^lin^to se yiem siang-ngaengc waac nyei 27 buonv wuov orqc. Naaiv benx dongh Baulo fiev nyei kuv fienx, Baulo fiev nyei Ging-Sou, dongh mingh taux fai bun taux sienx nyei mienh yiem Ko^lin^to nyei jiu-baang. Lengc jeiv nyei se njaaux gorngv taux sienx fim caux jiu-baang nyei ndo wuov jauv, cingx daaih bun mbuo caux jienv hoqc hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux da'faam zaang orqc. Ih hnoi mbuo daaih taux da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 12 mingh taux 15 orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux bun Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 12 mingh taux 15 yiemc orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv Ging-Sou daaih koi caux jienv doqc caux jienv hoqc hiuv orqc. Weic zuqc yie sienx gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, liuz haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc. Haaix dauh ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv koi yaac doqc nor, Tin-Hungh ganh oix bun mbuo yaac tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Weic naaiv yie oix ndo wuov caux jienv doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh naaiv norm ziangh hoc maiv duqv kungx weic zuqc oix zuqc maaih gong zoux jienv yaac nyauv jienv nor, yaac mv benx hnyouv oc mienh muoz-doic aac. Gunv ndo wuov koi daaih muangx orqc. Mbuo doqc yiem 12 mingh taux 15 orqc. Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 12 mingh taux 15 yiemc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. 13. Taux siemv zuiz hnoi, ga'mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih, yie mbuo sienx kaux meih. Ging-Sou se benx Tin-Hungh ganh nyei waac. Meih longc mienh fiev daaih, weic oix bun yie mbuo baamh mienh haih mengh baeqc bieqc hnyouv Ziouv hnamv nyei jauv, Ziouv nyei hnyouv se hnangv haaix, cingx daaih bun mienh fiev Ziouv nyei hnyouv cuotv daaih, bun yie mbuo doqc liuz cingx daaih haih mengh baeqc, hiuv duqv Ziouv oix nyei se hnangv haaix, hiuv duqv Ziouv a'hneiv nyei se hnangv haaix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yaac dorh gunv jienv yie ganh dongh taan zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc nyei joux waac. Tov Ziouv gunv jienv joux joux waac, dongh gorngv cuotv zunh cuotv daaih benx Ziouv nyei waac, haih tengx duqv mienh muoz-doic. Haaix joux dongh gorngv daaih maiv lamh longc, maiv haih tengx mienh nyei sienx fim nor, Ziouv aac, bun dangv jienv, mv dungx bun yie gorngv cuotv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh, bun Singx Lingh dorh ih hnoi naaiv oc. Yie laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Singx Lingh ganh yaac tengx mbuo bun haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem da'faam zaang da'yietv yiemc gorngv jienv daaih taux 11 yiemc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gauh longc jienv jiex yiem jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv bun Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang se Yesu zoux gorn-ndoqv. Yesu se benx longc jienv haic bun taux meih bun taux yie. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu ceix jiez daaih. Baulo sai-diex ninh gorngv, ninh bun mbuo butv buatc taux gomv biauv nyei mienh, fai benx haaix jangx maaih i nyungc mienh yiem naaiv, dongh gorngv taux ceix jiez nyei jauv. Cingx daaih bun mbuo lomh nzoih mangc gaax. Liuz hitv deix mbuo aengx mangc jangx taux Yesu gorngv nyei waac-beiv, maaih eix leiz fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Baulo njaaux nyei naaiv yiemc Ging-Sou caux Ziouv Yesu gorngv waac-beiv njaaux nyei yaac fih hnangv, maaih eix leiz fih hnangv nyei. Yiem 12 yiemc Ging-Sou gorngv, yiem naaiv norm gorn-ndoqv, naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv wuov oc. Weic zuqc jiex daaih mbuo gorngv taux jiu-baang se maaih Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, oix zuqc liepc jiez yiem naaiv norm gorn-ndoqv, dongh Baulo gorngv ninh duqv liepc jiez liuz maiv maaih ganh dauh haih haaix nor liepc ganh norm gorn-ndoqv. Naaiv norm gorn-ndoqv se gorngv taux Yesu Giduc. Liuz yiem 12 yiemc, ninh cingx daaih gorngv yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, liuz aengx maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Mbuo cingx daaih buatc maaih i nyungc mienh fai i nyungc ceix faaux. Da'yietv longc jiem, nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix faaux. Naaiv se gorngv taux maaih jaax-zinh, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai wuonv nyei ga'naaiv, yietc liuz ziangh jienv nyei, yietc liuz maiv goiv yienc kaux duqv wuonv nyei dorngx. Naaiv se gorngv taux dongh Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc, fai maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac, dongh maaih jaax-zinh, dongh maiv haaix nor zeiz dangh baav nyei, mv baac benx yietc liuz nyei. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou, Matv^taai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 25 gorngv, Hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, Yesu duqv longc i nyungc gorn-ndoqv zoux waac-beiv, njaaux taux sienx fim, njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Nqa'haav Yesu faaux tin-dorngh mingh, liuz Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx yiem gong-zoh nyei ziangh hoc mingh koi jiu-baang liepc naaiv norm Ko^lin^to, mingh taux naaiv norm mungv, liuz zunh kuv fienx ceix naaiv norm jiu-baang. Ninh yaac longc naaiv norm gorn-ndoqv, longc naaiv norm waac-beiv. Eix leiz se dongh ninh longc Ziouv Yesu nyei eix leiz. Gorngv taux liepc jiu-baang, gorngv taux ceix jiu-baang, gorngv taux sienx fim nyei jauv, ninh gorngv longc jiem nyaanh jaaix nyei la'bieiv ceix jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih gorngv dongh maaih jaax-zinh nyei ceix jiu-baang. Hnangv Yesu gorngv, se gorngv hnangv naaic, wuov hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, cingx daaih hnangv haaix nor wuonv yaac maiv zuqc haaix nor mbaang waaic, zuqc nziaaux buonc, zuqc wuom nziaaux daaih buonc, maiv mbaang. Weic naaiv se gorngv taux gorn-ndoqv dongh longc jienv, dongh Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv naaiv norm gorn-ndoqv. Liuz aengx longc ndiangx, aengx nzuonx daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 12 yiemc orqc. Naaiv se da'yietv guanh dongh longc maaih jaax-zinh fai jiem nyaanh. Mv zeiz gorngv maaih jaax-zinh ceix jiu-baang, mv baac gorngv eix leiz yietc liuz ziangh jienv nyei. Naaiv se gorngv taux Ging-Sou nyei waac fai gorngv taux dongh sienx fim yietc liuz maaih nyei gorn-ndoqv se Ziouv Yesu Giduc. Liuz da'nyeic nyungc dongh ceix jiez nyei mienh se longc ndiangx miev caux mbiauh nqaauv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ndiangx miev mbiauh nqaauv. Beiv naaic deix caux ndiangx beiv jiem, miev beiv nyaanh, mbiauh nqaauv beiv jaaix nyei la'bieiv fai jiem nyaanh, naaic se beiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, maiv wuonv, maiv lauh, fai nor maiv zeiz yietc liuz nyei, maaih hnoi haih jiex nzengc. Naaiv se benx baamh gen nyei jauv, se benx nyungc-nyungc nyei naaiv baamh gen se haih jiex mingh. Mienh muoz-doic aac, yie jangx zuqc faix nyei ziangh hoc caux domh mienh, maa mbuo, die mbuo orqc, gomv biauv nongc nqaan, nqaan caux hlauv mbaeqc, daatv mbaeqc jienv biauv zeiz nyei aqv. Maiv lauh oix zuqc hnangv nor aengx tiuv nqaan. Maiv lauh oix zuqc tiuv daatv weic zuqc hnangv nor nqaan huv, duih mbiungc mbiungc bieqc biauv, nqaan tongx aqv. Oix zuqc yietc hnyangx i hnyangx fai biei buo biei hnyangx oix zuqc tiuv nzunc aqv. Nqa'haav hnangv nor nongc yangh tiec zeiz aqv, weic zuqc aengx gauh lauh deix. Nqa'haav yangh tiec mv baac maiv nangc lauh, weic zuqc ninh haih mienh jiex nzingx, jiex nzingx aengx haih tong. Liuz aengx zuqc tiuv benx hnangv nor, mbuo heuc กระเบื้อง nor, mv hiuv mienh waac nor. Dongh ndo wuov aengx gauh wuonv deix ninh zungv benx la'bieiv zorpc jienv ndo wuov mbuonv, ciouv daaih aengx nyouh nyei, ninh gitv jienv. Nzunc naaiv gauh wuonv, cingx daaih longc duqv camv hnyangx nyei nor, duih mbiungc mbu'ziex hnyangx ninh mv haih jiex nzingx. Eix leiz mbiaangx miev mbiauh nqaauv se maiv wuonv. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim fai mbuo ceix faaux nyei jauv, mv zeiz yiem baamh gen dongh haih jiex duqv mingh, fai mv zeiz baamh gen nyei jauv dongh maiv lauh aengx jiex nzengc. Naaic se maiv wuonv. Mbuo horpc zuqc ceix dongh wuonv, longc wuonv nyei ga'naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Naaic gorn-ndoqv se yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh se wuonv jiex. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh se yietc liuz. Hnangv Yesu gorngv waac-beiv, dongh muangx liuz Yesu nyei waac liuz ei jienv zoux nyei mienh se dengh hnangv ceix biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic yietc liuz ziangh jienv. Mv baac dongh muangx liuz Tin-Hungh nyei waac, muangx liuz Yesu nyei waac liuz maiv ei jienv zoux se hnangv mbuo ceix mbuo nyei maengc ceix biauv yiem sai-ziou ndau. Naaic se maiv wuonv. Hnangv Baulo beiv se ndiangx miev caux mbiauh nqaauv. Eix leiz maiv wuonv. Eix leiz se maaih hnoi oix zuqc goiv yienc, liuz maaih hnoi oix zuqc waaic mingh. Naaiv se gorngv taux baamh gen. Yiem naaiv baamh gen haaix nyungc dongh mv zeiz benx Tin-Hungh fai benx Ging-Sou nyei waac fai benx haaix nyungc dongh bun mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv nyei maengc, naaiv deix jauv yiem baamh gen se maiv wuonv. Yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang, mbuo oix mangc gaax Yesu gorngv nyei waac-beiv yiem 26 yiemc. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang lomh lomh nyei mi'aqv. Biauv ziouc mbaang lomh lomh nyei mbaang mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac, gorngv duqv mengh, gorngv duqv bieqc hnyouv, haih hungh hec bun mbuo buatc yietc norm fangx. Liuz naaic se mv zeiz daan biauv mbaang naaic bun cing biauv beiv taux mbuo nyei ziangh maengc, biauv beiv taux mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh muangx liuz Ging-Sou nyei waac fai dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz maiv ei jienv zoux, maiv daan sienx fai maiv sienx. Gorngv maiv gaengh sienx nor, haiz Ziouv nyei kuv fienx yaac mv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, mv kangv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, maiv kangv sienx Tin-Hungh nyei waac nor, taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei hnoi, meih oix zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh liuz aengx goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, ei jienv zoux se hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Liuz taux duih mbiungc borngz nziaaux, biauv ziouc maiv mbaang. Taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor ziouc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv zuqc dingc zuiz, se maiv mbaang waaic nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo njaaux nyei yiem da'yietv Ko^lin^to se zorqv Yesu njaaux nyei waac daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux sienx fim nyei jauv. Liuz fih hnangv nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo longc haaix nyungc ceix faaux. Longc dongh yietc liuz nyei jauv ceix faaux fai? Longc Ging-Sou nyei waac, longc Tin-Hungh nyei zien leiz ceix mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh fai? Fai mbuo longc baamh gen nyei jauv, longc zinh zoih baamh gen nyei jauv, dongh dangh baav nyei jauv, njien-youh orn-lorqc dangh baav hnangv, mv baac mv duqv yietc liuz nyei jauv ceix mbuo nyei maengc fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nzuonx daaih yiem da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 13 yiemc gorngv, taux siemv zuiz hnoi, ga'mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziangh hoc maaih siemv zuiz nyei hnoi. Hnangv yiem Ging-Sou, Baulo gorngv hnangv naaic, Yesu gorngv nyei waac-beiv yaac fih hnangv maaih ziangh hoc taux siemv zuiz nyei hnoi. Yesu nyei waac-beiv gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi se dongh haaix hnoi? Se dongh duih domh mbiungc borngz domh nziaaux, naaic se siemv zuiz nyei hnoi. Dongh seix mangc gaax wuov norm biauv gomv yiem haaix. Fih hnangv nyei, Baulo gorngv naaiv se douz oix seix mangc taux mbuo mienh nyei sienx fim. Mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz fih hnangv nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou, setv mueiz Tin-Hungh daaih nyei hnoi, Tin-Hungh longc douz mietc naaiv lungh ndiev. Weic naaiv bun cing gorngv haaix dauh mienh dongh ceix ganh nyei maengc longc yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh fai Ziouv Yesu benx gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei maengc lingh wuonh faaux, muangx Yesu nyei waac, ei jienv Yesu nyei waac zoux, naaic se mbuo ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim taux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, taux Ziouv longc douz dingc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Baulo cien-diex cingx daaih gorngv, douz oix seix dauh dauh nyei gong. Gamh mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, bun mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo longc haaix nyungc ceix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih longc haaix nyungc ceix meih nyei maengc? Ih hnoi meih longc haaix nyungc ceix meih nyei sienx fim? Ih hnoi meih tiux mingh lorz haaix nyungc? Meih tiux mingh lorz dongh yietc liuz ziangh jienv nyei jauv, fai meih tiux mingh lorz yiem baamh gen njien-youh orn-lorqc dangh baav hnangv, mv baac mv zeiz yietc liuz. Baamh gen nyei cong-mengh, baamh gen nyei mengh dauh, baamh nyei a'hneiv, ndau wuov mienh ceng mienh taaih nyei jauv, mv baac mv zeiz dongh benx yietc liuz nyei jauv fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc faix fim, bun mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo ganh ceix mbuo nyei maengc faaux se hnangv haaix. Ih jaax hnoi haih zuqc mienh nduov hec nyei. Ih jaax hnoi mengh dauh nyei jauv hungh hec zuqc nduov. Maaih ziex dauh oix duqv mengh dauh, oix duqv mienh taaih, duqv mienh ceng. Maaih ziex nyungc za'eix, mv baac naaic deix jauv se ceix hnangv ndiangx miev caux biauv-nqaauv. Mv baac se gorngv mbuo oix za'gengh hnangv Yesu gorngv nyei waac nor, mbuo oix zuqc zaah mbuo nyei hnyouv, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix. Weic zuqc Yesu gorngv maaih ziangh hoc oix siemv nyungc-nyungc. Taux wuov cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo ceix mbuo nyei maengc longc haaix nyungc ceix faaux. Tin-Hungh ganh oix bun zingh nyeic dauh dauh gong-mienh yiem 14, 15. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh ziouc duqv zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo gorngv, se gorngv mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem naaiv norm la'bieiv fai wuov norm gorn-ndoqv dongh Baulo gorngv jiez daaih nyei gorn-ndoqv se Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo liepc ceix yiem Yesu Giduc faaux daaih, taux Ziouv dingc zuiz douz njiec daaih nyei ziangh hoc, ziouc duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh haaix nor duqv nyei zingh nyeic ndortv nzengc mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor, zuqc douz buov qui nzengc, maiv duqv zingh nyeic. Ninh duqv njoux ninh ganh mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv, mv zeiz gorngv ndortv deic nyuoqc nyei jauv oc. Maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv wuov dauh ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv jangx gorngv taux zingh nyeic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei jauv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv baamh gen, mbuo ceix mbuo nyei maengc nyei jauv se benx taux Yesu daaih nyei hnoi se Tin-Hungh oix bun zingh nyeic. Mv baac gorngv taux duqv njoux nyei jauv se yiem meih sienx Yesu fai maiv sienx, maiv zeiz yiem meih zoux nyei jauv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maiv haih zoux. Duqv njoux nyei jauv mbuo oix zuqc zipv benx Tin-Hungh nyei domh en, yiem Ziouv Yesu daaih. Mbuo kungx sienx Yesu, zipv Yesu hnangv mbuo duqv njoux. Mv baac dongh mbuo zoux fai mbuo ceix jiez mbuo nyei maengc, mbuo fu-sux Tin-Hungh fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai zoux Ziouv nyei gong fai mbuo ceix mbuo ganh nyei sienx fim faaux ei jienv Ging-Sou nyei waac, hnangv Yesu gorngv muangx liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux ceix faaux fai, naaic deix naaic, Ging-Sou hnangv nor gorngv, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Ging-Sou mv zeiz gorngv wuov dauh oix duqv njoux. Zingh nyeic caux duqv njoux maiv fih hnangv, mienh muoz-doic. Duqv njoux nyei jauv mbuo maiv haih zoux. Duqv njoux nyei jauv Tin-Hungh ganh bun. Mv baac zingh nyeic se dongh meih yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, meih zoux nyei jauv, meih maaih maengc hnangv haaix, liuz taux setv mueiz Tin-Hungh oix bun zingh nyeic. Liuz Baulo gorngv, Se gorngv ninh zoux nyei jauv taux dingc zuiz hnoi, Tin-Hungh longc douz seix liuz zieqc nzengc nor, ninh zoux nyei jauv hnangv nor, ninh maiv duqv zingh nyeic aqv. Mv baac ninh ganh aeqv, duqv njoux hnangv yiem douz biaux cuotv. Ninh duqv njoux nyei mv baac ninh maiv maaih zingh nyeic, mienh muoz-doic. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex kuinx sienx Yesu nyei mienh, lengc jeiv Giduc mienh yiem jiu-baang. Se gorngv ninh mbuo oix duqv zingh nyeic, ninh mbuo zuqc longc dongh maaih jaax-zinh, dongh maaih mv zeiz yiem baamh gen nyei jaax-zinh. Eix leiz se longc Yesu ceix jiez ninh mbuo nyei ziangh maengc, fai longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, maaih jaax-zinh zoux kuv sic ei Ging-Sou njaaux nyei jauv, cingx daaih haih duqv zingh nyeic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gaax mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu ganh gorngv, Yesu oix daaih siepv. Mangc maah! Mienh muoz-doic aac, yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gaax mienh haaix nor zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Weic naaiv zingh nyeic se ei mbuo zoux nyei sic yiem naaiv baamh gen. Se gorngv meih sienx liuz Yesu, meih zoux nyei sic hnangv haaix, meih se duqv zingh nyeic ei meih zoux nyei jauv. Naaiv se mv zeiz gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Mv baac zingh nyeic se ei meih sienx liuz Yesu, meih duqv njoux liuz, meih zoux nyei jauv yiem naaiv baamh gen hnangv haaix, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic ei meih yiem baamh gen zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mv zeiz gorngv meih zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen liuz haih tengx meih duqv njoux. Duqv njoux nyei jauv, mbuo duqv njoux se weic kaux Tin-Hungh nyei domh en, kaux Yesu nyei nziaamv dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh mbuo nyiemc zuiz goiv hnyouv sienx Yesu naaic bun mbuo duqv njoux. Meih caux yie maiv haih zoux duqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv maiv haaix dauh haih tengx ganh duqv njoux. Mbuo kungx sienx Yesu, kungx kaux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Mv baac sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Oix duqv zingh nyeic nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv njaaux da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang taux sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to gorngv, se gorngv ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc dongh longc maaih jaax-zinh ceix jiez yiem Ging-Sou nyei waac nor, taux Yesu daaih ninh mbuo duqv zipv zingh nyeic. Zingh nyeic camv fai zoqc se yiem mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei jauv. Hnangv Baulo gorngv, ninh tiux mingh oix duqv zipv zingh nyeic, weic zuqc ninh fongc horc ninh nyei maengc nzengc bun Tin-Hungh. Ninh fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ging borqc, ninh yaac maiv sueih, weic zuqc ninh oix fu-sux Tin-Hungh, fungx nzengc maengc bun Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh maaih lamh hnamv, ninh duqv njoux liuz, ninh fongc horc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbenc jienv zingh nyeic bun ninh dongh taux ziangh hoc. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv njoux liuz nyei mienh, mv zeiz gaux aqv. Maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv gorngv, Ov, mbuo duqv njoux liuz se gaux aqv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, duqv njoux liuz longc jienv longx haic, duqv faaux tin-dorngh. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, oix zuqc yiem naaiv baamh gen, oix zuqc bun Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Mbuo nyei maengc oix zuqc ceix jiez. Mbuo nyei fiem-fingx oix zuqc ceix jiez, longc mbuo nyei maengc goiv yienc ganh dauh nyei maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv. Meih a'hneiv fongc horc meih nyei maengc tengx ganh dauh, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, fai ceix meih nyei lingh wuonh, ceix meih nyei ziangh maengc maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, longc meih nyei maengc weic dongh maaih jaax-zinh nyei jauv, mv zeiz yiem baamh gen dangh baav nyei jauv hnangv. Naaiv se mbuo ceix mbuo nyei maengc faaux, fai mbuo fongc horc mbuo nyei maengc cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, fongc horc mbuo nyei maengc cuotv mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh, guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc liuz dorh mienh mingh sienx Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang, zoux Tin-Hungh nyei gong dongh maaih mienh bun mbuo zoux, fai Tin-Hungh bun mbuo zoux. Naaiv se mbuo hnangv jangx ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac hnangv Ziouv Yesu gorngv. Cingx daaih taux siemv zuiz hnoi, taux setv mueiz, mbuo haih duqv zipv zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc oix leih naaiv baamh gen. Liuz Ziouv Yesu aengx oix daaih weic dorh jienv zingh nyeic daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ziangh maengc weic zipv Yesu nyei zingh nyeic. Yesu dorh zingh nyeic daaih bun dauh dauh. Weic naaiv, oix maaih zingh nyeic camv zoqc hnangv haaix ei mbuo yiem baamh gen zoux nyei jauv. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac mbuo oix duqv zipv zingh nyeic fai maiv duqv zipv zingh nyeic, ei mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei. Baulo sai-diex kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to. Maiv daan Ko^lin^to nyei mienh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac bun taux meih ih hnoi naaiv, bun taux yie ih hnoi, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc bun Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zuqc ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Naaiv se Ziouv Yesu oix mbuo ceix mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo benx fu'jueiv fai benx gu'nguaaz yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to. Yiem da'faam zaang jiez gorn mbuo gorngv taux weic zuqc sienx nyei mienh hnangv gu'nguaaz caux guei baamh gen. Weic naaiv cingx daaih bun ninh mbuo oix zuqc ceix ninh mbuo nyei maengc faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem nyei jiu-baang, laanh oix zuqc ceix laanh faaux, bun Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez daaih oc mienh muoz-doic. Bun Yesu yiem meih nyei jiu-baang ceix jiez daaih, yiem mbuo nyei maengc ceix jiez daaih zoux gorn-ndoqv, longc dongh maaih jaax-zinh, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh ceix mbuo nyei maengc jiez daaih. Naaiv taux setv mueiz zuqc douz seix yaac ziangh jienv mbuo cingx daaih duqv zipv zingh nyeic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, mv baac ndaangc mbuo daux gaux, mienh muoz-doic, oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Oix bun mbuo longc naaiv deix Ging-Sou zaah mangc gaax, ih hnoi meih za'gengh bun Yesu zoux gorn-ndoqv yiem meih nyei maengc ceix jiez nyei fai orqc? Meih za'gengh longc Yesu nyei waac ceix meih nyei maengc nyei fai? Fai meih longc baamh gen nyei ga'naaiv fai baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc ceix meih nyei maengc? Weic zuqc naaic deix jauv taux siemv zuiz nyei hnoi, douz oix sinx mangc nyungc-nyungc. Se gorngv mv zeiz benx Tin-Hungh nyei zien leiz, mv zeiz doix Ging-Sou nyei waac, nyungc-nyungc oix zuqc buov qui nzengc. Liuz taux naaic, mbuo baeqc baeqc guangc ziangh hoc ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei mengh dauh, ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Mv baac taux wuov, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor, maiv duqv zingh nyeic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun Saadaan nduov yaac longc baamh gen nyei haaix nyungc bun mbuo zuqc nduov orqc. Liuz daaux nzuonx bun mbuo ceix mbuo nyei ziangh maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac weic duqv zipv zingh nyeic taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se benx longx haic nyei hnoi. Meih nyei Ging-Sou za'gengh zien leiz benx meih nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx joux-joux waac benx Tin-Hungh daaih, liuz haih tengx duqv yie mbuo, haaix joux zoux mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv nqaeqv jienv dungx bun bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, mv baac se gorngv benx dongh Ziouv oix bun yie mbuo mengh baeqc, tov Ziouv ganh longc Ging-Sou nyei waac ceix yie mbuo faaux, ceix mbuo nyei maengc, hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, bun yie mbuo benx guai nyei mienh, dongh muangx liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun yie mbuo benx dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, bun cing ceix mbuo nyei lingh wuonh faaux daaih taux Yesu daaih siemv zuiz nyei hnoi, taux Yesu oix daaih nyei, yie mbuo duqv zipv Ziouv dingc daaih nyei zingh nyeic. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv gorngv maiv lauh Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Baengh orn oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.